أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны агьлу байтларыны гьакъындан сёйлей туруп, узатып турабыз, къардашларым. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун. Бу хабарлардан бизге яшавубузгъа тергев алып, иманыбызны гючлендирмеге, иманыбызны нурландырмагъа, гьарам затны гёргенде токътамагъа, яхшы затны гёргенде алгъасап юрюмеге Аллагьу Таала магъа да ва сизге де насип этсин, я Аллагь. Къардашларым, бу хабарланы оьтгерип къоймай, тынглап, бир хабар йимик оьтгерип къоймай, гетген жума хабарлагъан затны гёз алгъа алып къарайыкъ. Не болду Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавунда? Макканы агьлулары Пайхаммарны гёрген заманда токътамай динге чакъырып тура, мысгъылласа да токътамай, инжитсе де токътамай, Аллагьны динине чакъырмакъдан бир де ялкъмай тура эди. О заман капирлер, Макканы агьлулары жыйылып, барысы да, уллулары, башчылары, бары да бир дыгъар язып, буланы юртдан чыгъармагъа сюйдю. Янгыз Пайхаммарны тюгюл, Пайхаммарны агьлуларын тюгюл, бары да Пайхаммарны къардашларын, тухумларын, бусурманларын да, бусурман тюгюллерин де. Шо дыгъарны къайда салды? Язып, шо дыгъарны Каабаны ичине салды. Савлай бары да араплар гьюрмат этеген Каабагъа салды. Шончакъы да шо бошуна этилген дыгъар тюгюл. Къайсы дыгъарны да Маккагъа салмай эди. Ай, бузулмас, шу даим ахыры гелгинче шолагъа шу къалажакъ деген дыгъар. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз, къардашлар, бир гюн тюгюл, бир жума тюгюл, бир ай тюгюл. Юртдан чыгъарып йибере, уьйлеринден. О вакътиде де дагъы ерге барма да болмай, арагъа да алып, эркин яшав ёкъ. Башгъалар булан савдюгер этип де болмай. Сатмагъа да гери урду. Булардан бир зат алмагъа да гери урду. Яшыртгъын, яшыртгъын гече биревлер алып баргъан, ювукъланы арасындан къалгъанлар, юреги языкъсынагъан бир къурдашлар, арекден илингенлер алып баргъан затлар тюгюл эсе ёкъ эди. Шолай тарчыкълыкъда, къыйынлыкъда яшады. Нече йыл яшады, къардашларым? 3 йыл яшады. Ону билмей эди бирев де. Пайхаммар булан бирче онда чыкъгъанлар, о 20 йыл къала буса да. О дыгъар даимликге этилген эди. Нечик гючлю сабурлукъ болгъан буланы къаркъарасында. Динин сюймеклик болгъан. Гьеч ялкъдыкъ. Недир бизге арты-алды ёкъ Аллагь салып турагъан сынавлар. Биз намаз къылабыз, биз ораза тутабыз, биз Къуран охуйбуз деп ялкъып, динин къоюп, ташлап гетген бири сама. Биз динибизде неге осал болабыз? Неге тюгюл эсе, шо динни къадирин, нечик къыйынлыкъ булан гелген бизге, ону унутгъанбыз. Нечик бола бу дюньяны малын оьзюню мангалай тери булан ишлеп, талып къазангъан адам, шолай къазанып турагъан адам бек ойлашып, 10 керен ойлашып, сонг бир керен харжлай. Амма енгил кюйде атасындан къалгъан байлыкъ бар буса, ону уланлары сюйген кюйде харжлай. Муну мен айтагъаным, къардашларым, бизге дин эркин кюйде гелген. Бу динни биз къадирин билмей, текерен бир азгъына сынав болса яшавубузда, динибиздеги затдан тайып, гьарам затгъа бара къалабыз. Неге? Шо динни къадирин билмейгенлигибиз. Шу биз гёреген затны къыйынлыкъгъа санайбыз, уллу къыйынлыкъ деп эсибизге геле къала. Шу Пайхаммар гёрген къыйынлыкълагъа къарайыкъ. Шолай Пайхаммарыбыз да, янгыз Пайхаммар тюгюл, бары да ёлдашлары да гёрген. Муна шолай адамлардан муна бизге дин етишди. Шолай къыйынлыкъланы гёрген сонг, олар яшавунда къалгъан аз-маз къыйынлыкълагъа токътамады. Шо Пайхаммарны уьлгю гёрюп, шо бизге динни шолар етишдирди. Къарагъыз, къардашларым, гьар затны бир терен маънасы да бардыр. Аллагьу Таала шолай буюргъан. 3 йыл шо адамлар Пайхаммар булан авлакъда ташланып тургъанмы экен дагъы? Валлагьи, турмагъан. Шо бир закрытый Мадраса йимик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шонда асгьабаларына сабурлукъну да уьйретди, шонда асгьабаларына динни де уьйретди. Шолардан таба гелди бизге. Оьзлеге Аллагь рази болсун, я Аллагь, барысына да. Бизге Аллагь насип этсин олагъа ошамагъа. Олар булан дюньяда ва ахыратда оланы гёз алдыбыздан тайдырмай, олар булан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьали арты булан, къардашларым, шу зат 3 йыл узатылгъан сонг, 3 йылдан сонг нечик де Аллагьу Тааланы янында заманы битип, Маккада юрегинде аз-маз рагьмусу бар бусурманлар, о кюйде бусурман тюгюллер, шо масъаланы гётерип, шо язылгъан дыгъарны бузду. Шу ярайгъан затмы шу адамлагъа шу гьал салып къоймагъа, шу гьалда зулму этмеге ярайгъан затмы деп, шо масъала ачылып, барысы да уьйлерине къайтды. Уьйлерине къайтгъан, барысы да къавшалгъан, талгъан. Арадан аз заман да гетмей, аз заман да гетмей, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агъасы Абу Талип гечинди. Лап тухумунда лап абурлусу, лап гючю бары. Шондан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къарагъыз, авлакъда тургъан къыйынлыкъларындан сонг бирдагъы уьстюне бирдагъы къыйынлыкъ геле. Макканы гиччи яшлары теберип айлана эди, теберип йибере эди, ёлда гетип барамыса дей. Гьатта бирлери, жагьиллени арасында бирлери болду дей, алып, къумну алып, чанг башына Пайхаммарны тёгегенлери деп айта. Шу бизин йимик зайып, Аллагьны динине чакъырагъан адамлар токътамагъа гьал къалмады. Динге чакъырагъан адам Пайхаммарны гёрген сонг, олар мени юртумдагъылар мени мысгъыллады, яда пешемеди, къадирин билмеди деп къоймады чы. Шо саялы бизин дин муна бугюн лап да гючлю дин болуп тура. Неге тюгюл эсе, динни ичинде герти уланлар бар, Пайхаммардан пример алып, шо динин яймакъны, динни юрютмекни къоймагъан. Абу Талип гечинген сонг, шулай Пайхаммарны дагъы да инжитегенлер кёп болуп, арадан аз заман да гетмеди, гечинди Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсю Хадижат радияллагьу ангьа. Шу йылгъа экиси де бир йылда гечинди. Пашман йыл деп ат къоюлду. Пашман йыл деп. Шончакъы да Пайхаммаргъа бек арты-артындан кёп сынавлар болгъан саялы. Хадижат гечинмекни, къардашларым, гёз алдыбызгъа алайыкъ. Кимдир Хадижат? Пайхаммаргъа Хадижат гечинмеклик нечик къыйын болгъанны. Къырыйында Фатимат къызы да бар, радияллагьу ангьа, Умму Кулсум къызы да бар. А Рукъият деген къызы Гьабашада анасы авруйгъан заманда жанбазарда янында ёкъ. Осман асгьаба булан динин нечик де юрютейик деп о якъгъа гетген эди. Анасы янында олтургъан Фатимат, гёзьяшлары агъа, йылай. Гьали ойлаша Фатимат да, бу къызардашы да. Не къыйын болса да эргишиге, къырда нечакъы къыйын болса да, уьйде, уьюне гелген заманда бир яхшы, рагьмулу къатыны болса, кёп енгиллик гелтире эргишиге. Уьюнде де парахатлыкъ гёрмесе, уьюне гелгенде де гьаплайгъан къатыны болса, ялкъмадыкъмы десе, бирден-бир ярасына туз салагъан бола. А Пайхаммарны бир уьюнде къачан да даим герти этеген, даим кёмек этеген исси сёзлери булан Хадижат гечине тура. Бир гюн Пайхаммарны агьлюсю Хадижат радияллагьу ангьу авруву гючлю болгъан гюнлерде гелди Пайхаммар гирип янына деп айта. Хадижатны, оьзюню агьлюсюню башын оьзюню аягъыны тизине салды дей. Ва гёз алдына алма башлады, ва гьар ким гёз алдыбызгъа алайыкъ, Хадижат кимдир? Пайхаммарны лап да арасында, агьлюлерини арасында лап кёп сюйгени, жанын, малын къызгъанмагъаны, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа биринчи пайхаммарлыкъ гелип, Аллагьдан Жабрайыл алайгьиссаламны йиберген заманда, Пайхаммар силкинип, болгъан ишни англамай, уьйге силкинип гелген заманда, Пайхаммарны юрегин парахат этген. «Гьей Аллагьны, гьей эрим Мугьаммад, – дей, – сагъа о гёрюнеген затлар шайтанлар болмакъ кюй ёкъ. Сен къардашлыкъны юрютесен, ярлы адамлагъа кёмек этесен, къонакъны сыйлайсан», – деп Пайхаммарны асил сыфатларын эсгерме башлады. «Сени йимик адамлагъа жинлер, шайтанлар гелме кюй ёкъ, малайик болма герек», – деп, шо гьалда гьакъыллы къатын эди. Инсанлар ялгъан этеген заманда герти этеген, оьлюм гелген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тизинде башы да, Фатимат да йылай бир ягъында, Умму Кулсум, къызардашы Фатиматны токътатма къарай. Булай ана, къыз, баладан айрылмакъ къыйын зат буса, къардашлар, Хадижатдан айрылмакъ нечик зат болажакъ? Муъминлени анасы деп айта. Ер юзюнде Аллагьгъа инангъан биринчи къатынгиши. Ер юзюнде Пайхаммаргъа Аллагь сайлагъан биринчи ёлдаш динни яймагъа. Шо ерде Аллагьу Тааладан сююнч хабар гелди. Хадижат жан бергинчеге айтды: «Я Хадижа», Пайхаммар айта агьлюсюне: «Гьей Хадижат, муна Жабраил алайгьиссалату вассалам гелип тура ва сагъа айта: „Инналлагьа юкъриука ссалам. Инналлагьа юкъриуки ссалам“. Аллагьу Таала сагъа салам айта», — деди. Къайда барагъан затдыр, къардашлар, Аллагь салам айта деп къоймакъ. Ва Аллагь сагъа сююнч бере: «Бибайтин фил жанна», женнетде бир къала булан. «Мин къасабин ла сахаба фигьи ва ла насаб». Алай уллу къала, асил къала, оьзюнде къавгъа ёкъ, оьзюнде талмакълыкъ ёкъ деп. Неге? Женнетде биревге де ёкъ талмакълыкъ. Тек Аллагьу Таала Хадижатгъа сююндюре, шу Пайхаммарны даим къавшалмакълыгъын, талмакълыгъын тайдырып тургъан саялы, шогъар айрыча бир уллу зат бар деп. Пайхаммарны уьюнде бир де къавгъа болагъан затны этмеген. Фатакъулу Хадижа, о заман Хадижат айтагъан сёзлеге къарагъыз, Аллагь сагъа салам айта деген заманда. Ва алейкум салам деп айтмай Аллагьгъа. Аллагьу ассалам, оьзю Аллагьдыр салам деген. Ва мингьу ссалам, оьзюнден геледир салам. Ва илайгьи яуду ссалам, оьзюгер къайтадыр салам деп. Бары зат Аллагьдан деген. Ва ала Жибрил, бу саламны етишдирген Жабраилге де болсун ассалам деген. Шу ерде, къардашларым, Фатиматны юрегине де, Умму Кулсумну юрегине де анасындан айрылагъан пашманлыкъ гелип турагъан аралыкъда бугъар къошулду шатлыкъ да, сююнч де. Нечик де ола сени барагъан ананг уллу женнетлеге бара, Аллагьу Таала сыйлагъанны гёрсете тура. Тек Аллагьны иши болмаса кюй ёкъ. Шолай Хадижат радияллагьу ангьа гечинди. Ону булан, къардашларым, мундан сонг да гиччи де, уллу да, авлия да, адашгъан да, бариси де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа зор сююнюп тура. Гёресиз дагъы, буланы 3 йыл онда да гийирдик, туснакъгъа да. Арты булан агъасы да оьлдю, анасы да, къатыны да гечинди. Къанып тура душманлары Пайхаммаргъа болуп турагъан затгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ялкъмады. Юртундагъы халкъы, шу Маккагъа къарагъыз, бугюн нечик чайкъала Макка. Шо халкъ динни къабул этмей эди. Шолар къабул этмегенин гёрген заманда, къырдан савдюгерге гелеген, Маккагъа гелеген адамлар бола чы, караванлар. Шолагъа чыгъып чакъырма башлады динге. Къарагъыз, халкъны адамлары, юртундагъы Маккадагъылар, караванланы алдына гелип айта болгъан: «Я, шу авлия Мугьаммадгъа тынгламагъыз, шогъар къулакъларыгъызны бегитигиз», — деп, къулакъларын бегитдире болгъан, бир затлар салып. «Бу колдовать этип къоягъан адам», — деп. Нечик къыйын болма тарыкъ, къардашлар. Мен динге чакъыраман юртда. Юртдагъылар къабул этмеген заманда, эки якъдан гелгенлени динге чакъырагъаны, мени юртлуларым чыгъып, шо вакътиде де мени мысгъыллай. Оьзлени къоюп, башгъаланы динге чакъырагъанда. Шонда да къоймагъан заманда Пайхаммарны динни яймагъа, Аллагьны динни яймагъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю оьзюню Макка шагьарындан гёчюп гетди Таиф деген бир башгъа ерге. Шонда динге чакъырсакъ, иншааллагь, къабул этермикен деп. Шонда Пайхаммар гетеген заманда Фатимат къызы да, Умму Кулсум къызы да Пайхаммарны атасын ёлгъа салды. Пашман кюйде, ата-ана, атамны юрегин алагъан зат шоларда болмасмыкен деп. Ондагъы адамлар бир де кем болмады Маккадагъылардан. Дагъыдан да дагъы яман болуп, Пайхаммарны мысгъыллап, оьзлени динге чакъырма гелген яшларын ташлар атышма салып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эси тая къалды деп айта. Олардан къача туруп, таманларындан къан акъды деп айта. Шолардан къан агъыза туруп ургъан затларындан. Шолай, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гёрген пашманлыкълары, иншааллагь, гелеген ваъзаларда, Аллагь буюрса, эсгерербиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечик динге къурбан болду. Аллагьу Таала бизге де, я Аллагь, насип этсин жаныбыз, къаныбызны къызгъанмай, къыйынлыкълар гелген заманда герти муъминлер болуп табулмагъа. آمين، آمين، آمين. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.